إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, iya melo diala siparingngerangeng lalenna iyawe katobbae, iyanaritu surah Al-Baqarah ayat 183 sampai 187. Alhamdulillah. Iye makkokkoe engkani di esso maduanna uleng Ramalang. Bettuanna iro parellu duatta makkeda, "E Puang, tapalettu laloka uleng Ramalang. E Puang, tapaddapi laloka uleng Ramalang." Iye makkokkoewe diitani makkeda iyaro parellu duatta natarimai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Padahal mega tau marellu dua, mega tau puminasai untuk kemudian bisa mendapatkan bulan Ramadan, nekia makkitani matatta, maringkalinga dacculitta. Bagaimana kemudian sebagian dari, ya, manusia atau bahkan keluargata yang tahun lalu sibawa moki maddamarang, tapi sekarang deni gaga. Ini adalah bukti makkeda nawereng mopi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk kemudian dipadecengiwi amala'ta, dipakessingiwi paddissengetta nennia ateka'ta. Mamuare iyaro sisa-sisa umur yang Allah berikan ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita taufik, hidayah, petunjuk, mamuare diulle pannennungengngi decengnge, sampai kemudian kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yewe aya-ayae natampui berkaitan dengan puasa dan Ramadan secara umum. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna to mateppe'e. Iya tommi tu naulli Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyewe, nasaba iya tu to mateppe'e, yarega nateppe'e onronna memeng metto paccobae. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Jakki pale pada nasengngi iyaro tauwe makkeda narekko purani makkeda napuada mateppe'ka, saya beriman, kami beriman. Lalu kemudian mereka tidak diuji. Salah satu ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Diwajibkan atas kalian berpuasa. Iyewe puasae memang taklif, pembebanan. Matane'i nasedding, di antaranya adalah orang-orang yang mengikuti hawa nafsunya. Kutiba alaikumus siyam. Nekia diasengngi matane, diasengngi masussa, kita ini bukan umat, tenniaki umma mappammula iye puasae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Na iya tu puasae tenniako pammulaiwi. Nekia umma-umma maddioloe itu mereka telah berpuasa sebelum kalian. Aga na akkattana iyewe puasae? Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La'allakum tattaqun." Mamuare simata engkako metau lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini secara umum adalah tujuan ibadah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nas," e sininna rupa tauwe, "u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum." Pada assompako lao ri Puammu iya pancajikko. walladzina min qablikum, makkotopa to riolomu, la'allakum tattaqun. Mamuare pada engkako metau lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Diasengngi ro makkeda masussa iye puasae. Sitongeng-tongenna de. Narekko iyaro abbilangenna ri lalenna sitaungnge engka 12 uleng, napuelo Puang Allah Ta'ala makkeda siulemmi. Ayyaman ma'dudat, siare essomi. Kadang 30 hari, kadang 29 hari. Iyaro laginna de'to yappuasangngi wenninna, essonami. Ini adalah bentuk kemudahan. Ketika Allah mengatakan wajib, Allah mengatakan tenneto iko pammulaiwi sebelum kalian ada. Berarti narekko to rioloe nulle mappuasangngi, iko lebih pasiha mulle mappuasangngi. Lalu kemudian puasa ini ringan nasaba tangngassonami. Bahkan kita ini umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, keistimewaannya yaitu narekko mappammula puasaki diawali dengan terlebih dahulu kita sahur. Ahli kitab de'gaga diaseng mappasiteru puasa. Ayyaman ma'dudat, hari-hari yang berbilang. De'tona sininna taungnge sitaung diappuasa, de'. Hanya 1 bulan, 29 atau 30 hari, itu pun tangngassonami. Lalu kemudian, faman kana minkum maridan, nekke narekko engka to malasa, au ala safarin, yarega engka nalokkai mabela, musafir, fa iddatum min ayyamin ukhar, weddingngi de nappuasa. Agama ini Allah yang mensyariatkan. Naissengngi makkeda iyewe batas kemampuan hambaku. Yakko malasa de nulle mappuasa, aja'na muappuasa. Yakko engka mulokkai mabela, kira-kira kemudian urusan itu terhambat, ya, atau kemudian berat dia melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, maka kemudian weddingngi de napuasa. Nekia fa iddatum min ayyamin ukhar. Sellewi, suluriwi ri saliwenna uleng Ramalang. Inigapi, wa 'alal ladzina yutiqunahu, narekko engka tau de memeng metto nulle mappuasa, engka lasana, de naulle sau. Yarega to matua, de memeng mettona nulle mappuasa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, fidyatu ta'amu miskin. Suro bawanni mappidia. Fidyah berarti bagaimana cara menghitungnya? Narekko lettu i seddi puasa, nappa wedding diwaja iyaro essoe. Berarti narekko, ya, kemarin hari Kamis mappammula puasaewe, berarti ya mappidia weddinni mappidia iyessoe untuk hari kemarin. Tapi depa nawedding napidia untuk hari ini. Nasaba iya tommi tu dibilangi narekko lettu i puasae. Yarega matu sekali dia hitung sampai selesai 1 bulan, apakah 29 hari atau 30 hari, nappa nawaja ciceng. Dan itu peruntukannya hanya orang miskin. Masakan jadi ataukah bahan makanan, wedding maneng diola. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Nekia narekko iyaro simata dilellungngi kaminang madecengnge, iyaro decengnge lisu matopa mello ridi. Na iyaro narekko meloki mappuasa, mappuasangngi iyaro kaminang makessingngi ri seseta, menengnge pada engka paddissengetta. Nappa makkedasi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tujunna iyewe alebbirenna uleng Ramalang. Kade Puang Allah Ta'ala, "Syahru Ramadan." Na iya uleng Ramalang. "Unzila fihil Qur'an." Ipaturungngi ro ri lalenna iyewe uleng Ramalangnge akorangnge. Allah menurunkan Al-Quran. Na iyewe akorangnge aga natampu, iyanaritu hudal linnas. Tiwi apatiroang lao ri rupa tauwe. Hudal linnasi wa bayyinatim minal huda wal furqan, makkotopa naritu napakatajangngi aga iyaro akkattana iyewe apatiroangnge, makkotopa naritu napallaisengngi tega tongengnge, tega majae. Nainappa makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba narekko yangkalingani iya makkeda engka diaseng puasa, na iyawe puasae iyanaritu Ri lalenna uleng Ramalang, tentu makkutanaki uppanna dipammulai. Kade Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman syahida minkumus syahra falyasumhu." Na nigi-nigi to nitani ompona uleng Ramalang, suroni mappuasa. Alhamdulillah, idi ko di negarata Indonesia, yang kelinga mani bawang apa keputusan pemerintah. Makkeda mappuasani baja, mappuasani baja. Makkeda malleppe'ni baja matu, yakko wettu allepperengngi, maka kemudian kita mengikut kepada pemerintah. Napakkulisi Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Iyaro pale muitani tamani uleng Ramalang, na de mulle mappuasa nasaba malasaki. De mulle mappuasa nasaba dalam perjalanan, ajana mappuasa. Fa iddatun min ayyamin ukhar. Sulurini bawang ri saliwenna uleng Ramalang. Nasaba mage iyewe agamae malomoi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yuridullahu bikumul yusra." Na iya Puang Allah Ta'ala napueloi lo riko tu mennang al-yusra, yaitu kemudahan. "Wala yuridu bikumul usra." De napueloi Puang Allah Ta'ala asukkarakengnge lo ridi maneng. Makanya itu ri lalenna agamata engka kaidah makkeda, "Al-masyaqqatu tajlubu at-taisir." Kesulitan itu akan melahirkan kemudahan. Taita gare, yakko massempajakki de tulle tettong, maka syariat mengatakan tudakki. Kesulitan melahirkan kemudahan. Yakko de tulle tettongnge, de to dulle tudangnge, maka kemudian berbaringlah. Ritujunna mappepaccing, yakko de tulle majjenne, attayammukki. De to dulle majjenne, de to nadulle mattayammum, ini disebut faqidut tahuraini, maka salatlah sesuai dengan keadaan. Nasaba magai, Allah menginginkan kepada kita kemudahan. "Walitukmilul iddata." Passokku iro matu abbilangenna iya Ramalang. Makkedaki yakko 29 de tu nasokku, sokku metoi. 29 ga, yarega na 30, ri lalenna agamata sokkui nasaba haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Syahrani la yanqusan." Engka duampuleng tu de nengka nakurang appalanna. Iyanaritu Ramadan wa Zulhijjah. Uleng Ramalang sibawa Zulhijjah simata sokkui appalanna namo de nagenne essona. Walitukabbirullah. Narekko sokkuni ro matu puasata, 29 yarega 30 sokkuni uleng Ramalang, pada mattakabbere'ni sebagai bentuk kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Nasaba magai Puang Allah Ta'ala mperekki appatiroanna, sehingga kemudian kita bisa melaksanakan, diappuasangngi essona, ditettongengngi sempajangnge ri wenninna, makkutopa naritu pakkasiwiang-pakkasiwiang laingnge yang disyariatkan untuk kemudian kita perbanyak di dalam bulan Ramadan. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian, sitinajaniro kita yang sedang di dalam bulan Ramadan ini, ketika kita meninggalkan syahwat, ketika kita meninggalkan nafsu, maka kemudian kita ini semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, memang mettommi tu ye, yang membuat orang jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba isuroki maccoeri Puang Allah Ta'ala, akorangnge na haddese'e, nekke biasanna idi diaccoeri hawa nafsutta. Bulan Ramadan ini, kita tundukkan syahwat kita, lalu kemudian makkacueki aga napparentangnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sitinajani ritu to pada marello dua lo ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." E Muhammad, menengnge engka atakku makkutanangngi, nakkutanakka, puadangngi makkeda majeppu Puang Allah Ta'ala qarib, masero madeppei, marekkei. Allah Maha Dekat. "Ujibu da'watad da'i idza da'an." Utarima parello duanna to marello duangnge, assaleng marello duang moi. "Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Suro pigau'i parentaku. Suro mateppe lao ri aleku. Majeppu iyanatu tau runtu apatiroang pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat yang ke-187. Iyaro denre palettukekki makkeda, dan kita sama-sama mengetahui makkeda iyawe puasae tangassonami. Iyapo narekko wennini, tama'ni wennie, apa yang selama ini, apa yang ketika di siang hari itu tidak dibolehkan, maka kemudian ketika masuk di malam hari, itu sudah dibolehkan ri lalenna agamata. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم." Ihallalakenni ritu narekko wenniwi sicampuru'ki sibawa baineta. Nasaba هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. Jaji iyaro narekko wenniwi meloki sicampur sibawa baineta, maka kemudian agama membolehkan itu. De' namelo sussaiki agamae. Iyaro Puang Allah Ta'ala nasuroki mappegang di siang harinya, iyaro decenna lisu mato ko didi. Nasaba siare-are ni kapang video atau mungkin to maccarita makkeda makessing iyatu narekko itahangngi anre. Pede metta ditahang anre, pede makessingi. Lalu kemudian bagaimana hikmah daripada puasa ini? Satu bulan penuh Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian memerintahkan untuk kita menahan di tangassona. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل." Iyaro puasaewe mappammulaki mappegang, kita mulai menahan mulai dari terbitnya fajar sampai kemudian terbenamnya matahari. Na nigi-nigi to pigau gau ye weddingnge mappabuka ri pallawangenna yewe dua wettue, majeppu luka itu puasana. Nekia menengnge de nattungkaiwi. Dia tidak sengaja, maka tette'i napassokku iyaro puasana. Pada-padanna misalnya talluaiwi, tennia elona, maka tetap biasa lanjutkan puasanya. Yarega nallupai, lalu kemudian dia makan dan minum, tette'i napatteru puasana. Asal de to nattungkaiwi, nasaba naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyatu to manrewe takkalupa, to minungnge nasaba takkalupa, iyanatu to ripanre yarega ripinu pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد." Cappa'na matu uleng Ramalang, 10 terakhir Ramadan, ada namanya i'tikaf. Ada yaseng i'tikaf, yewe pakkasiwiang radde'ki okko di masigi'e, iyaro diaseng i'tikaf. Jaji narekko to melo tamai masigi'e, diniakengngi makkeda wakkatte radde yakko di masigi'e untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinampe toiga yarega namittai. Tapi iyaro napigau'i Nabitta sallallahu alaihi wasallam 10 terakhir Ramadan. Di antara adabnya, "ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد." Tasselai dolo beneta. Aja jolo yati sicampuru sibawa beneta. Apalagi kemudian bertambah larangan itu narekko ipigau'i yakko di masigi'e. Lalu kemudian makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون." Iyanaro aturan-aturan, batasan-batasan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah tetapkan, narekko tulle maccueri iyewe, dipigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, diniri pappesangkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana iyewe tau ripuminasa tama ri tujunna atanna Puang Allah Ta'ala yang disifati dengan al-muttaqun, yaitu orang-orang yang bertakwa. Mamuare iyewe uleng Ramalangnge, iyanaritu mancaji uleng Ramalang kaminang makessing, yang kemudian melahirkan amal, ibadah, ketaatan, keikhlasan. yang kemudian menjadikan kita ini menjadi pribadi seorang muslim mukmin yang kuat akidah, ilmu, agama, dan amalnya. Lalu kemudian mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala napasiruntu matoki pemeng ramalang Ramadan-Ramadan berikutnya, sampai kemudian kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.